Ssalamu ɛlaykum, azul xakum. Aytma, suytma, yin daɣ aɣ-iṭṭfan manima. D ayen iǧǧan ajemmaḍ i waman, d ayen iǧǧan g Lmeɣrib, amux dakum qqaɣ zi Ṭanja ḥtta Lgwira, u ntettu ci dduwal lislamiyya, u ntettu ci ɛawed aytmatneɣ Imaziɣen iǧǧan g lɛalam manima. Aytma-inu iɛizzen, suytma iɛizzen. Amux dakum qqaɣ zi lebda, qbel ma nebdi, ad iniɣ الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. Mi tnekkad mliḥ, u si tqecci, الحمد لله. الحمد لله تعالى. Aytma-inu iɛizzen, suytma, ad bdiɣ ssakum d ijj n vidéo d aquḍaḍ zi arif-inu iɛizzen, niɣ ad nini ǧǧa-inu, ma id-gmiɣ, ma ixelqeɣ, ma id-uriɣ. Rḥuten Bukidan, iqlim Lḥusima. Amux twarim, ta qqan-as, neqqas necnin, Fafra Nɛam. Ad twariɣ xariɣ d aman tessawxt da. Walakin cad ad jjaḍ ameqsaɛ d uwa. Raḥa, ad ḥayeɣ zzitun. Mačči tesrim ci n zzitun aṭas niɣ. Winni, ijj n tlata n txuncay. Nekkes-itent ssa zi ccjura yatin anda kum d-ɣamreɣ rux. Ad tafay, ad nawi ɣer tsiɛt, ad aɣ-netbeɛ ɣer tsiɛt. Qamanis tina, aqca mux twarim. Aqa tina, ksent ig Rebbi lbaraka. Qa twarim, ha. Da waḥid, tnayen, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 11 n ccjura-ya. Saqant-id ijj n tlata n txuncay tikkuḥin. Cnin ncarek dakikum manaya, laḥeqqac ṭṭabiɛa taṣebḥant. Am nhar aẓar asegnu, qa twarim ha. Ad yawi Rebbi aman unẓa. Ncallah ya Rebbi. U ntcekka qaɛ aytma-inu iɛizzen, suytma, manima ǧǧan g lɛalam ikmer. Aqa d amwaṭin ɛziz iɛawed aqca netta iɛreḍ ɣinat. Fafra, ncallah. Cnin ɣar ijj n système teggit. Teggit, ntegg ibawen x igedman. Xcmi tessawa, inna xcmini tzarɛeḍ fafar, nini ddra, tegged-as am ibawen x igedman am wa. Dawi taḥamya, x ugeddim. Ay, tani tiqaḍ ṭṭabiɛa. Neg-akum cwiya ssa ṭṭabiɛa, bac ad nṣiɣ ad neg vidéo-ya. D amezwaru ntcekka qaɛ iwdan ibbaḥen, iwdan iṣebḥan, manima ǧǧan g lɛalam ikmer. Ijj n ssram xum ssa, wa d ijj n ssram, rux ad tafeḍ aḥad n ṭṭumubil. Ad aḥeɣ ad siɛet, ad seqsiɣ ɛawed ad ssiwḍeɣ din zzitun ad siɛet, aqt zzitun aqt ɣir igi ṭṭumubil, ad ssiwḍeɣ ad siɛet, ad sseɛseɣ, ad seqsiɣ mecḥal mi ziḥar i kilu, mecḥal ṣṣufu, ɛla ḥsab, luxa zzitun, mačči tasiɛt, ɛla ḥsab mecḥal ɣar-k n zzitun, tfehmeḍ? Netta qa ixeddem s ukilu. U ɛawed dinni, tcekkaɛen iwdan, qqaɣ-akum ruḥ nseqsi ifeǧǧaḥen, tcekkaɛen tasiɛt uẓru. Luxa din tasiɛt n ṭṭu, din n uẓru. Walakin ur tcekkaɛen bezzaf, tcekkaɛen tasiɛt n uẓru, laḥeqqac tenni ɣas zzit taṣebḥant. Ruḥ ncan aḥd ijj n ssiyed d ajjar-nneɣ qqan-as Muḥemmed, zi Burmɛiz, ɣas ijj n tsiɛt, ɣas tasiɛt uẓru, as uciɣ ixunca-nni n tiḥay. Uǧǧit ad lḥayat, ha? Nama aqt mwaṭ-ines. Sskat. Aqca. Aqay d aneggaru n ṭṭuɛat n cnin. Aqa twari, aqa ma izedɣen ḥita teswadday. Cu ki ǧǧi wajja. Ɣa ki jjiran tsawent. Walakin ḥita taksat zaɛd, aqay da, aqay neɣ da waḥḥan. Tfičča d ɛadi terbeḥ, d ɛwin d asemmaḍ. Iwa, lḥemdulillah, lwalidin-nneɣ d ifeǧǧaḥen. Ur ɛin-ak ḥedd, aqa min yetqabal lwalidin, unc meskina. D zzwar rbiɛ. Ẓar, ẓar, ɣas daɣ ijj n ugenduz, ɣas nna. Aqa ijj ugenduz, ha, twarid. As ig Ṛebbi lbaraka. Aqa wen ɣa yezzun ad gḍameɣ g unebdu. Qa ca kum tejjeɣ. Qa wa d abeldi waniti. Maci zi Marika-nni tetten d uxinat. Ẓar, mizi tsuffan, manayenni nitni, lla. Qa afran-nni n 7 snin, seqqan-it. Aqa wenneɣni ɛawed, d akkuḥ itgeɛɛad. Ini-m اللهم بارك. Cway, cway. Cway, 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 ur tɛeṣṣib. Cway, cway. Aḍu di daraja. Twari? Tranquille. Aqa kulci tesrim d uxxam ifunasen bezzaf, niɣ. Aqc ɣaneɣ ijj n tfunast, tɛawed wa, ijj-it. Aqa ɛad iɛeccef-it. Kud d uxaḍ ur ɛawed aqa tjedwin, yella ci n ccher ma mecḥal. Clina ma dak umni d ifeǧǧaḥen, ur teɛjib ci anuf, ur teɛjib ci mutawaḍiɛin. Ay, d manaya. Cḥal ma d uɛrid ad tawid. Aqa wenneɣ, lḥemdu lillah. Bnadem teffud lɛaṣir si tessawit. Tseṭṭu aman atalin tseṭṭu. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Aqa twari ufiɣ lwalida tceɛɛar. Aqc hada yenwa. Taniti. Xzar, s d amezyaru, xzar iwdan ijj n nhar, ira ɛeqreq ɣasen. Cuf, tceɛɛar, bac ad nini aṭaɣ lɛafit ur txeṣṣi ci, xzar min d as-yensa, bac saniti tneffes d yenwa, tqar uxa din iwdan d imeẓyan, msaken tari d ussin mu xemsa. Aqc ssa bac ad tneffes, bac lɛafit n din taɣ mliḥ. Qqaren-as isem-is taxebbaɛt, isem qqaren cnin. Daniti wa qqaren-as ccenca. Twarim? Wa qqaren-as ccenca i waniti. Zi bnadem itceɛɛar, itekkes-d aɣum, itkemmar. Min itarra da, itarra lfelfel ad iknef. Tekti ad iknef. Uca sidi qest. Uca sidi qest aya. Waxxa. Ad nɛedda da. Wa nɛam a sidi. Qqaren-as akennas. Twarim? Ac qa zedɣeɣ dagi, waxxa zedɣeɣ dagi, bu zaɛkum qa gi ndin. Xa qa dagi lkampu. Akennas. Ta qqaren-as učmatneɣ tara. Aywa, ɣa ddikrayat aṭas deg uxxam-a. Ẓer axxam-a wa aytma-inu ɛizzen suytma, wani iɛerẓen dux. Aql ɛerẓa zinat. Qa d aqdim bezzaf. Qa dayen xelqen cnin s kulci. S kulci aytma d nnec, dayen xelq deg uxxam-a wa. Wa d axxam ma nxelq. Waniti qa ṣṣala. Wa neqqar-as necnin lbit. Ux lbit qa ntegg da leksibt. Uǧi. Amux dakum da, ha. Acu ssid ɣa uǧi ci zi Marika-nni, ayyaw, ayyaw, ayyaw. Xzar, twasemma ẓar. Ẓar, ih, wa deqqa meskin. Hada ɣur ci ijj n nhar nṭella dak sfwart, ijj n nhar wara ɣaneɣ twasemma axxam lemliḥ qaɛ. Waxxa s inebjiwen. Axxam-a waxxa s inebjiwen aqa ngas. Twari, ṣṣaɛt min sfimin samya. Iwa qa d axuxt. Twarim? Ha. Ha, qect. Aqinat muɣda seqqana. Ɛawed ɣas wac zɛedda. Hada ɣaneɣ d imeṭṭaḍ. D imeṭṭaḍ, ẓar tiẓḍa-k mnid unebjiw. Aqa ḍawwat. Taṭṭawwat. Tbellaɛt ṭawwat taniti. Twarid. Tbellaɛt. Waqt mi di zzwag, win ak-ččan kas watak din. A Ssiyed. Raḥed. Bixṣa, di qas di sqaqu. Raḥed, yusi-d watay. Ay tazda. Tɣiba d ali tira ɣer d aci katrit n manayenni, di qrib-nni katrit-nni. Ad isew, ad nini atay, niɣ ad iqeṣṣar, niɣ lmuhim. Daniti memnuɛ ad yadef da ɣar uzqaq. Da ɣar-neɣ, da ɣar uzqaq da. Daniti. Fehmed? La, da ɣar-neɣ aseqqif, da ɣar-neɣ aseqqif ɛad d azqaq. Tawid-as-d min ɣa yecc, wenni netta iṭṭes da, waxxa d ass memnuɛ ad iffeɣ, qa ma s iteffeɣ, yazzu ad yaḥ ad iffeɣ, ad ibeddel lǧew, ad yawi ɣermaj, niɣ ad yaḥ, amu d as-qqaren, qqaren-as rqahwa, bukida, niɣ ci n ḥajet, iteffeɣ ssa da, memnuɛ ad yadef da, d amɣar-ines, yeɛni, lwalid-agi-nat, walakin bac ad yadef da daxel, la, iteffeɣ ssa, iqqar-ak azzu ad yuɣ uḍu. Ci ḥetta t-tessekk deg lwesṭ n taddart. Aja ad belɛeɣ tawwart-a, aja taḥ, bac ad iɛda ad učča, la. Aqc timeṭṭart-ines. Ad deg uḍu da. Qa ma yeǧǧa da timeṭṭart. Ay. Allah ɛlikum. Qa mamec temsa. تموت الحياة وتبقى الذكريات. Yalla, qqimet akken ḥad nḥay zzitun. Anect nniɣ-akum, cwi teɛjib ci takebbuḍ-nni, mrebɛaḍi, qanec, qanec. Walu, xelqen zeg uca ad ddun, uca ad ɛicaɣ-inu. Ɣak milyar ad yaḥ, ɣak tnayen ad yaḥ, ɣak kat kat taḥ, ɣak backlita taḥ, ɣak herkat traḥ. وآخرها موت. Tufid aytma-k, ur sen-tɛeffac, iɛic mutawaḍiɛ. Lmuhim, aqa zzitun-nni twalimt. Cḥal tlata n txuncay. Aqa d izeyyatin. Yalla, qqimet akkin, ɣa nraḥ taṣṣiḥt. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، توكلت على الله، بسم الله، بسم الله، توكلت على الله، بسم الله، بسم الله، توكلت على الله، الحمد لله، بسم الله. الله. Twaliḍ, ɣa sixième, ɣa si. Twaliḍ, man ɣa sixième, Ford. Lmarka, tqerk siwa. La, mecḥal ɣasent i puntur, 200. Ayya. Ari قالوا صحاب الخارج، ها. تحياتي صحاب الخارج، ها. قد دعت عاون الوالدين. لا شكون يحفظ الله تعالى. بسم الله. Yalla, ruḥ nḥay zzitun, qqimet akkin. Amu twalim a aytma-inu ɛizzen suytma, nbedd da. Abrid-a waqa itawi Bukidan. Isekkan ci itawi Sswani. Ruḥ ncḍeḥ, ḥaǧ nsiɛedda wadday. Lmuhim, aytma-inu ɛizzen suytma, qbel ma txecceḍ tafat ssiwel xet siɛad-nni. بالنسبة للمبادرات، min d-itaffen, min iteffɣen, kulci, ad akum-iniɣ min daɣen iqqimen, gi min daɣen tasen, min nazzun. Lmuhim, dinanu iɛudaten. Nتمنى إن شاء الله ani fus seg ufus, ad nɛawen iwdan-nni, as-ngan, as-nkemmel tɣuzi qeqṭana. Ɣa ṛṛaḥi d imḍran, Sidi Buɛfif, Bukidan, qima-s 4 melyun d 400, sselɛet azgen melyun d 8800. Uɣaleɣ aytma-inu ɛizzen suytma, d amzida, Bni Ɛebdellah, d qima-s melyun u 200, i d assut, ad taf kulci dxares, kulci deg umkan-ines. Nxeṭṭeḍ ad d ɛawed abrid a wa iṭaḥ ɣa Imzuɛen, ma xeṣṣa ṭaḥ d Imzuɛen. Xeṣṣa ṭaḥ da ɛawed, ssa ad iffeɣ ḥetta Ssaḥili, yani ma xeṣṣa ṭaḥ da Ajdir, yani Lḥusima. Waqa yegwa Sswani, xeṣṣa ṭṭfeḍ abrid n Ssaḥili. Ad traḥeḍ amu d as-qqaren ɣa, neqqar-as ad traḥeḍ Nnaḍur niɣ Lḥusima. Aqa ad yas s lbujiyin, ad yas pila deg syin. Ṣafi, aqa. Aqa lmuhim, deg ssaɛbis. Tazd ɣas rrafiɛa-ines ɛeǧǧa. Učči ɛad ad teksi deg ufus-nni. Ad akum-iniɣ ma tusa-d siɛta. Lmuhim, ɣas ijj n système bac ad tfehmem. Aqa ma yeǧǧa, tari txubi n Sswani qaqta. Aqa ma yeǧǧa. Hada d udi txubri n Sswani, qbel ma txecced Abu Lmɛiz. Amu d akum-nniɣ aqa ma yeǧǧa da. Qa rraqem-ines n tilifun. Dik nɛam a sidi, ssaniti d awid zi Bukidan. Aqct. Wa kum tsewwa cwi n zzitun hadi, xlin ixeddamen ur ntettiɣ ci. Zzitun hadi. Cwi n zzitun. Xani kis rriḥa cwi. Ɣas nnefx-ines, ffihmi-ines, kulci, zeɛma. U taniti ad as-iɛteɣ uẓru. Ad as-iɛteɣ Muḥemmed zi Burmɛis. Uẓru, amuɣ d akum-nni iǧini. Aqci tesnem sservis. Xamuk iṭraḥ sservis, twarim. Allahumma ya mrabet. Hada ci ccabab, Allahumma d asleɛ. Ay wallah. Zɛad yeṭṭef-d. Aqc zziyaq, zzit, ha. Zɛad zziyaq, wala muqṭuṭa. Ya weddi wah. Ma zɛad mčči, mu zɛad mčči. Ya weddi wah. Wala zzit, aqa zzit, ha. Kulci zzit, Allahumma barik. Zzit tanit. Aw tesɛa ɣawins. Qawmi yeqqaren zzit tabeldit. Ad akum cceɣ cwi n zzit. Hay, hay, hay. Allahumma barik. Hay, ya weddi wah. Acna ma d as-ssawi deg sami acuɣum am yad nnuɛ ad iḥma. Akic lkas n watay ma s-sedri. Allahumma barik. Aqc-twari lɛawad, ha. Zɛama zɛama nniɛam n Ṛebbi lɛalamin. Zɛama. Aqc-ta, tṣeffa, tuǧi zeɛma mlah mi sɛedda tɛemma ki kabbuḍa tura. Aqa d aṣeffayt, ha. Ɛezzaɣ ixeddamen, Allah ɛemmer, ha, sleɛ, tkeyyifen u tneffiḥen. Taɛran daynit. Iwa, cqum iḥfa Ṛebbi. Ya wallah. Zeɛma llah, ha, zzit waḥs, aman waḥs. Tṣeffa, ha. Itfaraɣ i tgiwaniti unit. U teffeḍ zzit, waniti, waniti qqan, ẓar, inox, ẓar, inox iga, ha. Inox. Ina sselɛa n Iṭalya. U itindi, u itikzan. Ɛemma ass-agi d Buqarin. Nniɣ kampuḍa, kul ḥedd mur as-iqqar. Qa ma yeǧǧi. Ha, memnuɛ dduxul, ur ǧi ɣa akken ad yadaf, niɣ la, memnuɛ manaya. Ta, wamkan ar xedmet. Xedmet, nɛam a sidi, lwid zzitun, ataḥ, ad tecced zzit, ad tecced aɣrum, qqimet ad tẓam, ɛawed ma ɣur asen-itdaniti, ci ssawal wa, qqimet akkin. Ɣzat, zzit teḥma. Ɣzat cwiya, ɣzat, ɣzat. Fan ṣṣadaqa daniti. Ca sa di cced meskin. Aqa tay nɛam a sidi s ubared. Aqa zzit. Hay aɣrum. Hay aɣrum nɛam a sidi n ssnada. Ca s lemliḥ. Aksid buzeǧǧif, aksid buzeǧǧif. Wallah, aksid buzeǧǧif. شغل بو الزيتون. Aksid buzeǧǧif. لا، أصحاب الزيتون. Ay. Allah, merḥba, win ixsen ad yas, aw mkan wanitay. Amu da kum nna ssiɛt n zzitun, iḥarri Uẓru. Ssiɛt Muḥemmed. Muḥemmed, mu ufid zzit-nni a Si Muḥemmed? Aywa, 8. Ha? 8. Ya weddi wah, cas. Tsellak manaya. Aja neqqas da ncci, nawi lexbar. Aqda d ugganni. Duru tesɣid zzitun 26, duru d ugganni. Bismillah, bismillah. Aqarmuẓ ifeǧǧaḥen, ha. Bismillah. تبارك الله، السلعة. واحد، واحد، واحد. واحد. Aqa rxir, ya axi. Acku d usid ma yeǧǧa rxir ɛad cci. Iwa, di Ṛebbi lbaraka. Ṣaḥḥetkum, ṣaḥḥetkum kulci. Iwa, nniɣ-akum d ijj n arriviste, tmenniɣ-akum iɛjeb lḥal, in ca Llah. Acku iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin s kulci dkum. Aqa ma neǧǧa. Tasem-d iwdan mani isma, ɣas teshilat, ɣas lḥaǧa taṣebḥant. Ẓrim s kulci s waṭṭawen-nkum. Ar uxxam kan a waɛad, tasma tafat, u da tifem ḍamuɣ taɛad, qat bnaɛad. Aqa yusi-d ssida, ya da lbilla, ya rḥiḍ. Yufa sskat. Yaɛreḍ ɛad yufa sskat, yufa amkan lemliḥ. Aqca. Hada nbedda mya. Ntaf Imejjuḍen, ntaf Imzuren, ntaf Bni Buɛyac, ntaf Mnud, ntaf Baynti, ma xs ad tqeɛɛdeḍ x ubrid n Ṛebɛa n Dwiɛt, din Ṛebɛa n Dwiɛt, din Tizemmurin, din Ceqran, din Iɛudaten, din Bumeɛdan, din Lmaḥret. Xs ad tqeɛɛdeḍ nḥit Igzennayen. Adrar Azeggaɣt, din abrid iteffeɣ Adrar Azeggaɣt, din abrid iteffeɣ Bni Ɛemmart, din abrid ma xs ad teffɣeḍ Taɛkizt, ma xs ad tehwid ad tekkes Zzawit, Bni Ḥdifa, Bni Ɛbellah, Ayt Qemra, xzar abrid awawa. Mara nekka ɣa mya, nican ɛawed, ntaf Bukidan, nnawaḥi n Tiḍwan ssa, Bukidan, Tafrast, Imɛarwen, Imḥawren, Digat. Nekka ɣa mya, qbel ma naweḍ ad nini Bukidan, ntaf dani taqa Burmɛiz, ijj n dédicace i ṣḥab Burmɛiz, mi ma tǧim s kulci dkum. Aqa d asrit, ha. Cas i leɛrusa. Ntaf, amu da kum nniɣ, Burmɛiz, Irḥuten, xal Bukidan. Ya, cas. Ṣaḥḥtek, ṣaḥḥetkum, ṣaḥḥetkum, aman. Aqa Muɛaz n tga. Cas i Mulay Ssulṭan. Anḥit ɛawed. Ma yeǧǧa dani tay, ma d ḍaḥ nican tafel, anini sswanay, Ajdir, Lḥusima. Dawi d amya, iwa sswanay la gare, kulci. Ṣafi, yalla qqimet akina. Ackum iḥfeḍ Llah taɛala, ackum inṣer Ṛebbi lɛalamin. Ntcekkar ickum, tijja-ckum, gira man rana, ad nɛanneɣ in ca Llah.